Ẹmwata mwẹ o, gie ma vbe sa agbọn wia, ọna erhunmwu nọ, u do kpa sẹ yọ o. Ivbian ye o Baba. Agbọn ta mwẹ nian, gie ma vbe sa agbọn wia o, ọna erhunmwu nọ o, vbe ẹdẹ gha gbe o. Baba, u do kpa sẹ yọ, awo, ivbian ye o, ivbian ye o Baba. I wa agbọn na ye na, igbọvo bun gbe, oya gha bun gbe na agbọn, oya emwi ne ọ ghi sẹ o. I wa agbọn na ye na, igbọvo bun gbe, oya gha bun gbe na agbọn, oya emwi ne ọ ghi sẹ o. Baba lahọ, Osa ne erha mwẹ lahọ, gie agbọn ta mwẹ ma mwẹ sa agbọn wiẹ. Ivbian ye o Baba. Agbọn ta mwẹ o, gie ma vbe sa agbọn wiẹ, ọna erhunmwu nọ, u do kpa sẹ yọ o. Ivbian ye o Baba. Agbọn ta mwẹ nian, gie ma vbe sa agbọn wiẹ o, ọna erhunmwu nọ o, vbe ẹdẹ gha gbe o. Baba, u do kpa sẹ yọ, awo, ivbian ye o, ivbian ye o Baba. Agbọn na ye na, igbọvo bun gbe, ekhọe na agbọn ya gu ọmwa sẹ o, oya ghi bun sẹ o Baba o. Agbọn na ye na, Baba, iwu igbọvo bun gbe o, ekhọe na agbọn ya gu ọmwa sẹ, oya ghi bun sẹ o Baba o. Eo, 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 bun bun gbe. Egbe vbe awọ, I ma miẹn Osa ẹtin. Ah, I ma miẹn Osa ẹtin. Ne ọ dia, ne dia de sọtin ma la owa. Osa ẹtin, ekere wa ye ni. Wẹ ne ọ gie ẹguae o. Wẹ ne ọ gie ẹguae Osa ẹtin. Ọ gha rrie owa, Osa ẹtin gha rrie owa. Kọyọ mwẹ o. Kọyọ. Ee, mwẹ. Kọyọ. U miẹn Osa ẹtin a? Ẹo, mẹ ya kan. Ma miẹn Osa ẹtin. Ẹo. Ne dia, Osa ẹtin gha rrie owa. Ne dẹ fiẹ na, Osa ẹtin wa gualọ, ma miẹn Osa ẹtin. Ya, Osa ẹtin la ni, mẹ. Imẹ. Zọla na, la zọla na, mẹ ya kan. U ma miẹn Osa ẹtin. Ẹo. Ọvbokhan na, eke ne ọ ye, wẹ ne ọ wa gie ẹguae. Ọvbokhan na gha rrie owa, Osa ẹtin gha rrie owa. Oi. Iran ya sa bọlọ egbe hia. Ọ ma na ru ẹmwẹ Osa ẹtin hia, a mẹ rre yan, a mẹ rre yan ye kọ Osa ẹtin. Vbe ne ọ ya zozo le, vbe ne ke zozo ne ọ dia dee, ma miẹn Osa ẹtin. Ma miẹn Osa ẹtin. Ọ ma, ọ ma, wẹ ne ọ dee, ọ gha rrie owa Osa ẹtin, a mẹ rre ya sa bọlọ egbe hia. A mẹ rre ye yan Osa ẹtin. Izozo ya vbe zozo na. Ọ ma, wẹ ne ọ dee. Kọrọ yi wẹ ne ọ gie ẹguae. Ọ ma na ghi kọrọ ye ẹguae, ọ rrie owa. Ọ mẹ ne ọ gualọ Osa ẹtin. Ye, uwẹ i gha khama wẹ vbe ẹdẹrriọ ni wẹ Osa ẹtin ghi fa ruẹ vbe ma bọ nẹ. I na vbe tama wẹ wẹ I vbe mina ne Osa ẹtin. Ye, asọn na, I vbe do mina ne Osa ẹtin. Wa vbe mina na, Joseph ne ọ mina mina. Wa vbe mina ẹre vbe ivẹn. Ye wa gbe, mina ni mina, ọ vbe kherhe. I wa rri mina. Baba na wa vbe Osa ẹtin kpikpo. Ọ na gha ma eke ne otọ ẹre la, eke ne owa ẹre la, eke ne imoto ye, avbe emwi ne ọ de zata. Erha mwẹ na gha ma Osa ẹtin. Egbe vbe ọnii ma. I na vbe ne baba na wẹ baba, vbe imina ni. Baba, I gu ma Osa ẹtin vbe avbe emwi na. Baba wa ma kan mwẹ. Mẹ ne ovbi ẹre, ọ ma ma mwẹ, ọ ma te sista mwẹ ne ọ ma otọ dẹ. Imina ne ọ na ma Osa ẹtin. Osa ẹtin ne ọ vbe ne ọ ya rre ye, ọ vbe ne ọ ya rre. Osanobua gie imina da sẹ vbe egbe ima. Emwi ne wa bẹghe vbọ, imina rẹn kan. Imina kẹkan. Imina rẹn kan. Imina rẹn kan nọ, egbe na, maybe, ya wẹ ẹmwẹ ọmwa ne erha mwẹ nẹ vbe hia, u do a mina ni, wa vbe na mobọ rhie gha ni. You understand? Ye. Imina rẹn na ni mẹ wa mina, wẹ imina kẹkan nọ. Imina kẹkan nọ. Ne erha mwẹ na wa rhie ẹkpo ifuẹn wa ma otọ khian. Imina kẹkan nọ. I ma mina wẹ I rrie ẹvbo ebo. I ma mina wẹ I rre uwu imọto nọkhua. I ma mina wẹ I rre plane. I na mina miẹn Osaẹtin vbe erha mwẹ, vbe erha mwẹ ma otọ. Uwu imina kẹkan nọ. Ọ ma. Ọ wẹ rẹn wẹ mwẹ. Imina ni khin, ni sẹ. Awo, irinmwian ye o, irinmwian ye o, Baba. Agbọn tama o, gie ma vbe sa agbọn wiẹ, ọna erhunmwu nọ, rhunmwuda ọkpa sẹ yọ o. Irinmwian ye o, Baba. Ọ wẹ emwi ne ọ mwẹ ta ban, ẹmwata nọ, a wẹ mẹ a tie egbe vberriọ. Abi ya tobọ mwẹ tie ne Osaẹtin, ne I nọ otọ eso. Okay. Ẹhẹn, Osaẹtin, ivbi a gele nọ wẹ, ovbi ẹvbo ne u khin? Okay, ovbi urre wẹ. Ẹn? Urre wẹ. I biẹ wẹ vbo? Ma rẹn. Ma sẹ dede ọkoko mwẹ. Dede? Dede ọkpa rẹn. Ọkoko mwẹ. Dede ne Moses. Ru sẹ vbe sẹ. Ọ wa mu ugbo ye otọ wẹ ne ọkpa wa winna. I gha wa winna ni, vbene I ya dee ni, I ye zẹdẹ wan mẹ, I ye rhie otọ wa rhie asan nẹ vbe. Ọ gbuẹ. Ọ wa sunu na. Ẹn? Ọ wa sunu. Ọ wẹ ne I wa winna, I do ya wọ nọ, I do ya wọ nọ. Ọ fi mẹ ne ọ ma, ọ si ne ọkpa ne ọ gha rrie igue ni ọ ke do kpa, ne ọmwa ne ọ wa rrie obọ mẹ. Ẹn, sẹ wẹ ne uwa ma da wẹ. Ne ọmwa ne ọ wa rrie obọ mẹ, ọ wa miẹn wẹ, odede ni wa khama mẹ wẹ ya winna ugbo ne ọ kpọlọ o, ọ wẹ ne ẹvbo, ọ wẹ ne fian ma. Ọ ya rrie obọ mẹ. Sẹ wẹ ne Osanobua fian wa mẹ. Sẹ. Kọye. Wa o. Kọye. Mummy baba. Ima vbe Osaẹtin, ima guan. Wa guan. Ọ de a? A ma de, Osanobua gie dee. Wa wa. Ọ mwẹ ni nọ. Mẹ te ma vbe fo. Wẹ ne u la owa. Ah! Wa na ma ni yẹn. Wa wọn mwẹ yọ ẹko. U mwẹ iwinna ne u winna. Iwinna ne u winna. Outside kitchen. Ne mwẹ iwinna ne u winna, ọ ta yi uko ni. A ghe gas. Wa rrie odọ. Obọ na. Dọlọ uko ni ye. A ghe gas. A rrie ọkhọ. Osanobua mwẹ, egbe wa wọ mwẹ, vbe a vbe tie na. Ah, Osaẹtin. Ah, ekọrọ ya ye mwẹ, a die owa lahọ. A die owa. Iye mwẹ, mẹ iwinna ọkhan na ye mẹ. Egbe ẹkun na vbe khia mwẹ. Ma gu mwẹ ru ẹkpolo. Iye mwẹ. Ọ wẹ de ma mu nẹ, a de, a wẹ kia iwinna ne ọ ye mẹ vbe a ye na. Osaẹtin do kpa nian. I do rẹn wẹ, iwinna ne ọ ye mẹ. Egbe wa wọ mwẹ o. Iye, iye. Eo. Osaẹtin, a die owa, a die ekọrọ ya ye, a die owa. Lahọ. Iye, iye, iye mwẹ o. egbe vbe ọwọ mwẹ o. Osaẹtin aro wa bọ kpolo nẹ ya fẹ nẹ, ne I ye na, ẹkun ma gu mwẹ ru ghẹ. Iye, ẹkun na wo mwẹ o. Osanobua, Osaẹtin, kori a ya die owa ivbe na ọ. A die owa na ọ. Ebaba do winna vbe ye mẹ. Iye mwẹ. Ẹkun na ghi ogho mwẹ, Osanobua. Eo. Eo. Iye. Eti, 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 eti. Eti. Ẹkun khia mwẹ o, ẹkun khia mwẹ. Ẹkun khia mwẹ. Iye mwẹ. Iye. Ẹ, ọna mwẹ, imẹ gu wẹ guan. Ha? Imẹ gu wẹ guan. Eh? Uwa uwa. Ha? Ne ọ dia do ye gbọdọ ya rinmwian ovan. Wẹ wa ma agrikpa kẹkẹ mwẹ nunu, uwa mu bu mwẹ a die owa. Ọ te mi ria. De ne ọ te mi ria. I ka tama wẹ nẹ, wẹ vbe mu khian tama wẹ sẹ, tọrọ do tota wa na. Wo i tota hẹ, vbene u na ẹghẹ ọmọ ikhuo iran vuọn owa. Iran vuọn owa, wẹ nẹ de mi. De mi, iran vuọn owa. A do rhie ọmọ okpia fu uwu ẹbọ ọmọ ikhuo a? Ha? Vbọ ghẹ sunu, vbọ ghẹ sunu? Imẹ nọ sunu. Ọmọ ọmọ wẹ khian. Ọmọ okpia vbe ọmọ okhuo rre owa, wẹ mẹ nọ sunu. Wa ghẹ emwi, wa ghẹ emwi a sunu. Wẹ wẹ, emwi wẹ biẹ, u gba ọghe, u tuẹ nian sẹ. De emwi sunu, wẹ wẹ, ma tuẹ nian sẹ. So, u gba ọghe nian sẹ. A miẹn wẹ ghẹ, emwi na dobọ sunu, wẹ, owẹ rrian vbe, owẹ rrian vbe, wẹ ma tuẹ nian sẹ. Iran nẹ wẹ ọmọ okpia gu wa, de wa, u gba ọghe nian sẹ, u tuẹ nian sẹ. Emwi a sunu, obọ gha lọ ẹko yi. That's all. Wa ya lọ ẹko ye ọmọ obọ, I na khama wẹ, wa na guae. Wẹ te ta vberriọ, mẹ ta nẹ, mẹ ta nẹ, emwa khian ta, emwa gua egbe. Emwa gua egbe. Emwa gua egbe. Na sọn ado, u ma miẹn emọ ọkpa, u ma miẹn emọ ọkpa zẹ wan miẹn mẹ. Uwẹ emwa gua egbe, abi? Emwa gua egbe. Ọ wa ma, yi iwinna nu, yo nu bun mi a die owa. Ọ wa na mẹ khọ wẹ vbọ. Zaki. Baba. Wa vbe ye? Egbe mwẹ ma. Gun wẹ yerọ. Ọ yerọ. Ọ yerọ. Vbene I ya ta ni, mi sẹ wa rrie o. Okay, baba. Nana nia. Vbene a ta, a rhie fo, a rhie fo nẹ, a ya ghẹ lele ghẹ, we need the motors. So, a ke ẹwẹ lọmọ. Baba. A lu gun wẹ o. Wo ni ọzẹ ye? Ọzẹ ye. Okay. Mo sa gua. Baba. Wa yan. Okay, wẹ sẹ baba. Ma, u rre vba nẹ? Rre vba. Okay. Egbe wa wọ mwẹ, ebe te na kpa kan rre emwa na. Ah? Ebe te na kpa kan rre emwa. I ma miẹn Osaẹtin ne ọ ra gbe ebe gu mwẹ. Ah? Yọ vbe kha gie ne ọ gbe ebe dogoyaro gu mwẹ. Ebe dogoyaro, ebe cashew. I do hẹ miẹn Osaẹtin a die owa, kori a ye a die owa. A die owa. Ogbe miẹn na da mwẹ. A die owa la ọ. Ebe na kpa ẹsẹ ria. I ma miẹn ebe dogoyaro. A ya gbe gu mwẹ na. Dọ hẹ igie na ọ gbe gu mwẹ, dibẹ ka hẹ igie na. Osaẹtin ma rrie owa. Ah, Osaẹtin kori a ya die owa emwi la ọ. La die owa. Ne u ye obọ mẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Egbe miẹn na da mwẹ nẹ. Osanobua mwẹ. Iye. Ọ na kpa ẹsẹ. A khian do gbe ebe dogoyaro ba mwẹ nian. I ma miẹn ọmwa gie. Osaẹtin kori a die owa emwi la ọ. A die owa. Iye mwẹ. Osaẹtin. Osaẹtin vbo? Baba. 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 Peter. Osaẹtin. Eke ọkpẹn ke zẹ vbe uwu gha nọ ọta na. Mẹ sẹ vbe a mianmian. I wa yerre ma ọ ya mwẹ tie ruẹ. School wẹ gha yo, wa ye sẹ? Primary 6 Joseph, Baba. Primary 6. Primary 6. Iran te gbe common entrance. Ne I gha gue, ọ ma miẹn igho ya gbe ẹre. Ọ ma miẹn igho ya rhie. And primary 6 na, ẹ sẹ avbe rhọkpa, ẹ ni gẹ ya winna. Ẹ gẹ winna office, ẹ gẹ ya further, nothing. Yeah. Avbe mature gbe nẹ. Well, Osaẹtin wa ru ma kpa nu, avbe a rrie ru. Zẹ vbe okpia, zẹ vbe na zi ọkpa, iwinna kpa nu a wẹ. I ya ru ya gba agreement. Ọ rhuọ nọ, ọ rhuọ. Baba, tailor nọ. Tailor wa mu ọrriọ. Fashion design. Fashion designer. Well, iran wẹ a gba khọ wẹ ne ya ye rhie ẹghẹ sunu degbe ya ru wedding, a wẹ ọrọ. Don't use time by you, then ya wẹ ya gba agreement ẹni. Wa. Wẹ sẹ, baba. Ẹ rre wa. Wa wẹ sẹ. Okay o. Akẹ, ẹ wa nọ ẹ. Okay. I na miẹn ọre sunu vbe owa na. Vbene erha wẹ ọghomwẹ ya rhie Osaẹtin ru. Gbe ghi wẹ mẹ. Ẹ ma ka tama wẹ. Ẹghẹ ne I ya tama wẹ wẹ Osaẹtin na hu unu dan nọ. U ma miẹn mwẹ vbe obọ, u wẹ emwi rhọkpa, u dẹghẹ ẹre nẹ, u dẹghẹ ẹre nẹ. Eban mẹ do a bẹghe emwi ne uwẹ ta. Avbe imina wẹ mina ni, eban mẹ do a ghe ya. Rhunmwuda, vbene iran ya, vbene erha ya muẹn pẹpẹpẹpẹpẹ, ọ ye mwẹ wẹ te erha ka biẹ yọ vbe. Ọ ye mwẹ wẹ te ọ ka biẹ yọ vbe, ọ na ba do rhie ẹre, ọ ikpẹ ban wẹ te, ọ wẹ te irẹn adopt ẹre. Ọ ikpẹ ban gha do gu iyọ, gu iyọ, gu iyọ, ọ wẹ na wẹ DNA. A do rẹn ọmọ ne ọ biẹ yọ vbe nọ. Vbene erha ya ru, ọghomwẹ ne ọ rrọọ ni mẹ ye uwu imẹ na ya biẹ. Ọ na deba ẹre, ọ wa khu iye, khu ovbi iye khin. Wẹ sure wẹ Esther ọghomwẹ ni, ẹ te iran change vbe hospital? I ma biẹ vbe, owa na te biẹ, I ma biẹ vbe hospital. Owa wẹ na biẹ? Owa na biẹ. Ovbi ẹkhọe, ọvbokhan ni, avbe ọtẹn mwẹ ya na ya tie ẹre. Ọ ma de khin ima hie hie, ọmọ okhuo nọ, ẹ te nọ. Ọ ma khin ima, ne evba sẹ evba, mẹ wa sure wẹ Osaẹtin ye te ọ cha mẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ kue ru da ẹre, iran na miẹn wẹ iran vbe erha mwẹ, ẹmwẹ ọkpa iran eva i wa ta. Ma eva kpa kan na, ọ ma rẹn ẹtin ne ya zọn ẹre ya mu. Wẹ ne erha vbọ rre. Azọn vbe ọkhan. Eni ma, eni a wẹ ẹvbo ban. Ne ọ tobọ ẹre ye mu obọ eva ya lẹ ẹvbo ban. Wẹ ẹdẹ sosi ma wẹ ọgba, ọ wa rre ne ima na. Ma izẹ kpan kan. A izẹ kpan kan. Wẹ mẹ mẹ. Ya lu ọghomwẹ ne ọ rre ọba ẹre. Emwi ne iran rhie nẹ, te I ya bọ wọn hin egbere mu da mọ yu ẹmwẹ na ya biẹ. Ẹko mwẹ ne ya mu ẹlo uki. Ẹre Esther mwẹ na ka ye. Ẹre Esther mwẹ ka ye. A na wa miẹn wẹ, ọ na wa rhie Osaẹtin vbe obọ a khu imẹ khian. Mẹ ne ọ tiọẹn. Ya wẹ first mwẹ vbene ọmwa ne ọ khian viẹ, Esther, ọha, ọha rre nẹ. Na i ye na yan. Osaẹtin, Esther mwẹ wa, ọkhọ ne Esther gian nọ nọ kua ma kan yẹn. Osaẹtin, Esther mwẹ wa ẹ. Osaẹtin, emwi ne a wẹ irẹn, ọ gha dẹghe owa na. Ọ gha dẹghe owa na, ọkhọ ne ọ gha mina nọ, unu lẹ, ọ khian ye. Vbene I ye, vbene I wẹ na. Iye, wẹ fu gbe, mẹ ọ na miẹn wẹ ke ẹdẹ nẹ na kpa, na suẹn. Na suẹn miẹn iyẹn ne ọ ba ya ro. Ne ọ miẹn ke na rẹn wẹ, ọ wẹ rẹ vbe iye, ẹ na khin. Ne ọ rẹn wẹ, imẹ rẹn sha, Osaẹtin ni ye, ya shu wẹ ẹyan kpọkọ, na miẹn yọ aro. Ọ gha miẹn erha mwẹ miẹn ọtẹn mwẹ, ọ gha miẹn owa na ye ye, ọ gha dẹ ro ẹre. Unu lọ khian gha ye. Mẹ ru wẹ yeke. Emwi ne uwẹ rhirhi ru, mẹ ru wẹ yeke. Eni ẹdẹdẹ wọn emwi ye ye. Wa zẹ egbe. Ọghe mwẹ nọ rrọọ. Ẹo. Satin. And that thing I deal with, I don't know scatter ọmọ vbe iye mẹ. Ufe. Je, ẹ ja vbe ba egbe wẹ, wẹ vbe ma rẹn wẹ uwọnmwẹ okpia. Iran te wa vbe kpo Satin rre. Ọni ọ vbe deba. Ẹ na, erha uwa na ta wẹ, irẹn kpokpo wẹ ye ẹmwẹ okpia, irẹn kpokpo wẹ a, dia mu, ọ tie, irẹn kpokpo wẹ a, la ẹ do si, ẹ do khuọnmwi o, ẹ do mu irẹn ye problem o, mẹ ma ghe ne na hia ọ ru. Ena hia. Awa ma. Wo Satin hu ghẹ ne imẹ hu ghẹ. Uwa miẹn okpia ọba ne ọ wa wan sẹ ne ọnii nọ. Uwa, ẹ mwẹ owa nọ mu mwẹ ye. Ẹ owa gha yọ ke do sẹ ne ọnii. Ẹ owa gha yọ. Ọkhọ ni a vuẹ ko ti kure, ọ ma kan mẹ. Ọ ma kan mẹ. Wẹ wa zẹ egbe, relax. Wẹ dẹ ni la Ẹdo. Vbene I wa ya do ke imẹ ke ẹkpo mwẹ, ẹdẹ mu nẹ. I na wẹ ne I vbe gualọ kevbe uhunmwu ye ẹdẹ kevbe. I na wa la uncompleted building ọkpa. Mẹ ghi wa rre evba ni, mẹ i wa rẹn vbe the other flat na ma ẹbọ fo, iran wa leak ọmwa gin otọ. Igian, igian. Adọmwa ni wọ rre agbọn. Erhunmwu mẹ ghi na wẹ ne iran gha die flat ni mẹ ye. Wẹ mu flat o. Yẹ. Iran kpa wa rrie evba ni. Ẹ, emwi ne a ta na ne a ta. Imẹ wa na erhunmwu ẹdẹgbe. Vbene ẹdẹ wa ya gbe okporokha wa kpe, wa rẹn vbe avbe machine wa lẹ gberra vun, wa kpẹkpo. Wa te fo. Ẹni kherhe, I ghi ladian. I na zẹ khian, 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 khian. Imọto, igho wẹ ne a ya la imọto. Igho ne ọ gha gu mwẹ vbe ẹrriọ ni 20 naira kpa. I zẹ khian, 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 ọfọ ma yan mwẹ. Vbe yọ ni da mẹ wọn. Mudia, ẹ i mẹ ghi sẹ kọkpa, I na wẹ ne ẹwẹ kherhe, I na mu ẹkpo mwẹ lẹ ẹre. Mẹ na wẹ ne imẹ wa fi ukpo ra ni dẹ pure water ya gẹgẹ ne ọ gu mwẹ ya dẹ pure water ọmọ nọkpa. Ẹ i mọto dadi ya rua mwẹ, ya ra mwẹ. Na wa take you. Mẹ wa yan ẹvbo otọ. Ah, come on. Osa wẹ sẹ wẹ I ma bole. Yo, sẹ gha mwẹ, ghẹ te I wa le evba ni. Imẹ i wa ghe, eba, ọ ghe ne ẹmwata dadi ọmwa nọ ma nọ. Ẹ na wẹ nice man. A de imẹ ma eso nọ, vbene ọ wa ya sua mwẹ ni, vbene ọ wa ya su mwẹ gbian, ọ wa lẹ. Ọ na ya park down, ọ na lẹ a dee. Avbe boys ni khian vbe, ni wẹ vbe, avbe POS kẹkẹ avbe boys ni si newspaper vba ni. Iran na wa do fẹrẹ, iran na do mu mwẹ. A ya mu iran rrie chemist. A i sẹ kene chemist ye, ọ wẹ emwi rhọkpa ma mwẹ, ọ na do viọ okhuo, ọ na do viọ okhuo mẹ. Ẹ da je na wo ke irẹn viọ okhuo mẹ nẹ nia, a vbe a rre ne irẹn rhie imoto nẹ. Ẹ, imẹ ke ni rrie. Imẹ wa ẹmwẹ odẹ, izozo la wa gbọn. Ọ na wẹ ẹmwata. Ẹ da rhie ya ne irẹn rhie imoto. Na rhie wa die owa. O, wa sẹ. Ẹ ya rhie mwẹ ya die owa. I, wẹ miẹn okha. Ẹ, ne kere. Ẹn, wẹ suse nẹ sha. Ne nana nua. Emwi uwa kẹkẹ na rhie usẹ ba ẹre. Ba ẹre tie Osaẹtin, a wẹ Osaẹtin usẹ agbọkọkọn ne ọ ta. Ọsẹ. Vbene ọ ye na miẹn nene usẹ, ọ gbe eto eso yọ wẹ yeke. Eto wẹ, emwa na ma ghi zọ, usẹ ni nọ, usẹ bugbe. Abi ọ ya wẹ ma kpọn vbe sẹta. Usẹ ma. Avbe ne ọ yi mẹ wa kpọn vbe sẹta, mẹ wẹ, wẹ. Mẹ ka na usẹ ni wọn usẹ bugbe do azọ ma to vbe ma na. Ọ ghe to nọ zẹ ni, ya wa rrie igbe ya liga yi. Nana ye wheelbarrow ni. Edede ne ọ koko mwẹ wheelbarrow, a gbe oki ọhun. Awo ni ya la. Ẹ ya la. Iye ọsẹ ni ma na to ina rre ma. I gha la ẹgẹ ẹjẹ. Wa sẹ o. Isẹ ghẹ Osanobua. Hai. Eri agbọn ye. Agbọn di mi. Ọ ma ude egbe susọ rre. Agbọn tama o, gie ma vbe sa agbọn wiẹ, ọna erhunmwu nọ, rhunmwuda ọkpa sẹ yọ o. Ivbian ye o. Satin, lare ya miẹn. Ya, sister mẹ na wa. Lare ya miẹn wẹ. Agbọn tama o, gie ma vbe sa agbọn wiẹ, ọna erhunmwu nọ, rhunmwuda ọkpa sẹ yọ o. Ivbian ye o Baba. Agbọn tama nian, gie ma vbe sa agbọn wiẹ o, ọna erhunmwu nọ o, vbe ẹdẹ gha gbe o. Baba rhunmwuda ọkpa sẹ yọ, awo, ivbian ye o, ivbian ye o Baba. I wa agbọn na ye na. Uwa wẹ, mẹ ọghe na tie wẹ tie iyuẹ, keke iyuẹ. Ivbi gha guẹ wẹ ma wo owu te gu ẹtẹ mwẹ so ma rẹn, ẹnẹ wẹ ne wa tie wẹ, do wẹ wo nọ ta wo nọ wẹ. Wọ wo Osaẹtin. Osaẹtin ọ khẹke wẹ a nọ ta ni. Ẹ ma nọ wẹ, wọ gu wẹ, a ghi sẹ nọ ta. Wẹ go Osaẹtin ma na. Iya, ẹ wọ wu wa gu wẹ guan. Mẹ o ni wa, ẹ ni wọ na rhiẹnrhiẹn. Osaẹtin ọ miẹn wọn, wẹ nọ Osaẹtin. Osaẹtin ọ gu mẹ, ọ gu wẹ guan, o wa gu wẹ guan, wẹ na gu mẹ guan. Na wa, yo ni o, vbọ sunu, wa wo Osaẹtin. Baba, te I gha ru owa, I da wa khuẹ ladian. Yes. Mẹ i wa ghe, Osaẹtin wa lele eke mwẹ rre, ọ wa da mwẹ. Hey! Ọ wa te wa mu mwẹ ya gha, baba. Ẹhẹn. Ọ wa te mu mwẹ ya gha. Ẹi ne suẹn ago. Baba, oge nọ. Gunmwẹ ni, gunmwẹ nọ kẹkẹ ni. Unu yọkhọ ẹ. Mummy wẹ mudia. Bẹghe. Gunmwẹ. Baba, oge nọ. Ugu ẹguan fẹ gu, gu fẹ gu mi tẹ mẹ na, ẹmwata ọrọ gu fẹ gu gualọ. Uwa. Daddy. Uwa kha ẹ, I miẹn ọghọta. Wẹ rẹ wẹ kha. Uwa. Wẹ ne uwa degbe repeat ẹmwẹ ne ọ wa ta na, ẹmwẹ ne uwẹ ta van, ọ ghe Osaẹtin. Degbe ta ni ọ wa ba. Uwa ta van ye ma họn. Uwa. Ẹ, ne uwa ta ye ma họn a. Uwa dọlegbe ta ne ọ ghe pu ẹyan ne u vẹ wa. E baba rre tota nian, ijere ma. Tẹ, wẹ wo Osaẹtin u degbe tẹ. Isha, vbe ya to ghe. Uwa, daddy, ne uwa wa ta na ọba, ọba oghe. Ọba wa ta. Eh? Ọba oghe. Ẹ i viẹ gun ẹguan, ọni sẹ. Mẹ gha khian debọ. Mẹ ghi ghe Osaẹtin sa mẹ vbe ọgba. Uwa na tie Osaẹtin, Osaẹtin, Osaẹtin na wẹ irẹn die irẹn sa mẹ. Ọ wa mẹ ne ọ do gu irẹn ru. Ọni ya sa mẹ, a na lele uwa la owa. Uwa. Wẹ ne ọ ta nian, iran rre emwa na. Uwa. Uwa. Eyi uwa. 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 Ina lẹghẹ irobio, ah. Lẹghẹ irobio. Ẹ wẹria. Ẹ ni. Osaẹtin, vbe uwẹ la owa, u mẹ nu ya owa. Ọmọ mu wẹ ya gha u dọghin. Wa u gbiki wa gbọn. De ọmọ mọ ya gha. De mọ Osaẹtin, I wa mọ ya gha, wẹ ọ te la wa. Wẹ ọ te la wa. Ọ tọ lu wẹ, ẹ mẹ o se gbo Osaẹtin. Te ya do mama. Ẹ tọ, khian wo. Daddy, iwe mi. Khian wo wa. O gbera nu gbiki. Dọn. Báwo wà? Ya, ya, done. Wa, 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 mi. That's what then. Mo na ma tẹ, de we ba ya, me tẹ me na. Wa kho na kho rie. Eni a me wa ye, wo to le, lu ke mi a tẹ, bu ba re, a to da fo oge. Daddy, mẹ ma ye yu ovbi ọkhan na. Rhunmwuda ẹre, mẹ te be yo mu ya guọ ya. Ọ sọ fún tẹ̀lé mi tán. Iyo, ẹ. Ọba oge, ọ wẹ wa sọ ẹ. Ọ gua du, ọ du, ọ du, ọ gua du, ọ du, ọ du, ọ du. Ẹ fi ẹwẹ wẹ sa ti, wẹ la wa tẹ yọ tẹ. Iye mi ya wo ni ya wẹ, ẹ ti ya sọ. Ẹ de ba. Wẹ na ma tẹ wẹ ni wa. De wọ sẹ ba, de wẹ ba ya, wẹ na ya mi tọ ẹ. A wa ba vbe rẹ oge. Wa kho ya kho. I wa. Ne sa ti ọ zu wa sẹ. Vbe ne ti rẹ mọ na, I mu ba yọ. I ho he yọ, gba yọ gua yọ. I ho ti vbe la wa. I ho ti, I sa mẹ, u sa mẹ ọgbọ na ti vbe la wa, u sẹ ba na, ọba na, u ko kẹ yọ ẹ. A wo gba yọ, o ne wa ni. Ọ ni dẹ ẹ. I need it.